Deacon Driscoll, paing kom. Hey, kwewa, kwewa. Ingena live ke pacl se inge. Kaksakihn God. Kal, oacna pacl nuh kwewa, kuht ac soano in nanayak na kuht fahsr nuh met. Tuh ke pacl se inge na muhnahs Deacon nga kom wi share-ye ke pacl se. Okay. Let's do that. Mwet lasr Kosrae, paing kowos, kuloh kaksakihn God ke pacl uh. Oacna kowos liye, nga Deacon Driscoll pa wi kowos ohiyac kuh inge. Lah tuhkuh ahkfohnyelah kuh pohnfahyac fahk kuloh ke Tuesday ah. Sie mwe rit an tuhkuh ke 2 Chronicles 35, 1 nuh ke 6, na 16 nuh 19. Ip luhlahp luo el ahkkahlwemye ke ma preparation, fuhs 1 nuh ke 6, na wi celebration, fuhs 16, 19. Pa el tuhkuh ma luti kuht ohiyac kuh kac. Na oacna nga ahkkahlwemye nuh sel piacng se ah, kuht in eis pacl lasr uh, srui kaksakihn God ke moul lasr, ke pacl se pacna inge na muhnahs, eis pacl uh kom in share, like-ye live telecast lowos uh, live cast lowos uh. Amen. Tuh liye pa ten ingacn. Share, yeah. Kal, Deacon, kuht soano na mwet uh in oasr, na kuht fahsr nuh met. Wo, wo ma nuh kwewa. Na engan fahsr nuh met. Ac koluk fuhkah ke kuht muhtwacn ke ma luhn God. Kuloh ma luhlahp. Wi kom in share-ye live cast lasr uh. Amnes. Tukun na kuht liye muh fal mwet kac kuh kuht ac fahsr nuh met nuh ke on, na kuht ac tuhkuh pruhe. Kom share tari, eh? Kuloh, pa nga suk ingena inge. Kom share? Pa nga paiktan ke inge. Ala pa inge. Share, yeah. Kuht oasr ke ekahsr ingena. Okay, pa nga muhta share inge. Kom liye? Let's see. Deacon, kom share-i, eh? Nga soenna liye. Hold on a second, one second. Unbelievable. Nga soenna liye pac mwet. 4:51, pa service se inge pa. Okay. 4:51, oh. Single page. Ma pahtlac muhtwacwacack se lasr ah. What, live ingena? Finne pahtlac kuh in tiacna accept. Ma se? Finne pahtlac kuh in tiacna accept in fahsr nuh met. Wona. Wona, nga liye, pa nga liye ke YouTube uh. Ac fowon ke Facebook. Kom share ke Facebook kuh YouTube muhkwena? Mwet se pa wi kuht ingacn. Okay. Wona, wona. It's Yeah. Pacna ngan ma, pacna se ma inse. Copy. I think I know what's going on. Aok. Oasr ke Facebook, oasr ke YouTube. Kom liye ke comment, Molman? Oh, Lipan. Lipan Wale. Oops. Sahk luhn spot ma se nuh sum. That wasn't meant for that. Copy paste. Nga utyak ke ma se sahyac inge, one second. Pwacye. Ao, nga ma pa oruh. Utyak inge. Usot ke comment an. Live. Okay. I'm sharing tari. Share tari. Kom share tari, eh? Pa nga sharing, eh? Tikin oasr disconnect se, oacna ngan ma nga koflah in liye. Pwacye. Kom kuh in lohng puhsrek? Nga lohng puhsrek. Ac kom kuh in liye ke YouTube? Nga liye ke YouTube ke Kahs in Kol page. Ac kom tiac kuh in liye ke Facebook lom an pa fahk an. Ao. Koflah share kac. Ma setup nuh ke. YouTube, sifilpac Facebook lal tamuhlwel Shirley. Na kom kuh in, so, let's see. Facebook page. Nga liye mwe enenuh oasr mwet se luo tuhkuh pac tari, soenna oasr. Oasr mwet kom liye? Ma luhman koflah. Ke nga muh oasr disconnection. Na setting ke inge wona, tuh nga nihkihn lah efuh tiacna feed out ke Facebook ingena. Or Facebook selected. Na ke kom pa set up uh pwacye? Tamuhlwel. Tamuhlwel Shirley. Na Facebook lom an wacngihn kac? Wacngihn, pa nga liye tuh wacngihn. El oacna, pacl se na kuht ac som live, nga som nuh ke Facebook page tuh na oasr kac tari, a ma se inge wacngihn. Okay, okay. StreamYard. 843152. Ao, kuht live. Kom kuh in establish na oraclah sie? Oh, of course. Okay, let's do that. Go ahead and end the session. Okay. Nga tuhpan kom.